Hello, moi Naomi Kikon, apni khan saise Hornbill TV. Mokokchung District te Doctor Imkongliba Memorial District Hospital laga main building banabole 2018 sal te 12 crore laga opor tender di kena thakia toh, etia bi khali purana building toh banai kena thaki ase koi kena All Ward Union Mokokchung Town pra town manu sob laga behalf pra khushi napa janaise. Aro authority khan ke etu contract laga work order KC Infra Projects Private Limited ke di kena thakia toh cancel kuri kena notun tender ulai dibi koi kena mangi ase. Union pra Health and Family Welfare Minister ke ekta open letter likhi kena thakia te koise, IMDH laga main hospital building ke upgrade kuribole karne tender amount 12 crore 92 lakh 64,000 toh January 15, 2018 te di kena thakishe, NHM 2017 to 18 laga under te. Aro work order laga terms and condition hisab te etu contract pura kuribole 36 moina di kena thakishe, issue kuria laga tarik para shuru kuri kena. Kintu etu koi kena thakia laga time bishi bar hoi ja bishi te bi eku kam na kuri kena pai ase. Aro union pra site te ground verification kuri kena paishe ki purana building toh bhangai kena thakia ekla nohoi, notun building uthabole eku kam shuru kuria nai. AWUMT pra contractors khan laga proficiency aro competency toh sawal kuribole thakia laga kotha ase, aro competent authority pra eku nakuria toh asurit lagia koishe.